Ok, bonjour mes élèves. Aujourd'hui, nous prenons l'unité 4 pour la première ou cinquième primaire. D'accord. Aujourd'hui, comment es-tu habillé? Comment es-tu habillé? انت عايش ازاي او بتعيش ازاي؟ Première chose, les vêtements. Les vêtements. الملابس. Un pantalon, un gilet, un short, un t-shirt, un pull, un costume, un chapeau, un blouson, un chemisier, un manteau, un parapluie, un parapluie, un parasol, un parasol, une jupe, une robe, une veste, une chemise, une cravate, une blouse, une ceinture, une écharpe, des bottes, des chaussures, des chaussettes, des sandales. تمام؟ تاني حاجة des verbes. des verbes. porter, porter, verbe porter. mettre, mettre. se promener, promener. se lever, se lever. s'habiller, se laver, se laver. se coucher, se brousser, se brousser. Les saisons de l'année. فصول السنة. les saisons de l'année. le printemps, le printemps. l'été, l'été. l'automne, l'automne. l'hiver, l'hiver. طبعا ده exercice traduit en français يعني ترجم بالفرنسي هنترجمهم هنا classe les mots suivants صنف الكلمات الآتية صنف classe les mots suivants يعني صنف الكلمات الآتية بعدين le présent المضارع le verbe pronominal le verbe pronominal يعني الفيرب ذو الضميرين أو الفيرب اللي معاه se lever يعني يستيقظ se lever s'appeler se promener s'habiller طيب بيتعملوا ازاي؟ موضوع سهل جدا احنا بنشيل سو وبنحط بدلها me مع جو او te مع tu او سو بتفضل زي ما هي مع الإيل والال او nous مع نو vous مع الفو ce مع الإيل avec s والال avec s طبعا m apostrophe او t apostrophe او s apostrophe بيتحطوا مع اي verb اوله voyelle أي verb أوله voyelle زي verb s'appeler طيب se coucher في verb se coucher ce premier groupe هنشيل ال ER premier group احنا بنشيل ال ER وبنحط الترمينيزون دي احنا بنشيل ER اهو وبنحط ES Je me couche, tu te couches, il, elle se couche. Nous couchons. Vous, vous couchez. Il avec S, elle avec S, se coucher. Verbe s'habiller. هو برضو premier group هنشيل ال ER
ونحط الترمينيزون بتاعت بريمير جروب عادي، بس طبعا اش ده من الحروف الفويل، فهيتحط ام ابوستروف ودي ابوستروف واس ابوستروف. دكار موضوع سهل قوي، الفربة دي نحفظها بسهولة ما فيهاش اي مشكلة. طيب les verbes du troisième groupe، les verbes du troisième groupe زي verbe être avoir mettre. طبعا être و avoir دول لازم يبقوا محفوظين صم من اول ما بناخدهم في quatrième première في رابعة ابتدائي. je suis، tu es، il elle et nous sommes vous êtes ils sont. مع avoir j'ai، je دي هتتشال الاو هتبقى جي apostrophe et tu as il a nous avons vous avez ils ont. مع المتر je mets tu mets il elle met nous mettons vous mettez il avec s mettez. طبعا دي exercice عادي. choisis la bonne réponse، choisis la bonne réponse. هنا بيقول لك les adjectifs possessifs، les adjectifs possessifs. je بيجي معاها moi mon في المذكر، ما في المؤنث، مي في الجمع. tu بيجي معاها ton ta tes، ton مذكر، ta مؤنث، tes جمع. il elle sont مذكر، sa مؤنث، c'est في الجمع. nous مؤنث ومذكر بيجي معاهم notre، في الجمع بيجي معاهم nous بس من غير الأو. vous بيجي معاها votre، في الجمع بيجي معاها vous برضو من غير الأو. il avec s و elle avec s بيجي معاهم leur، وفي الجمع leur avec s. exemple je mets mon pantalon، أنا بضع بنطلوني أو بلبس البنطلون بتاعي. nous mettons nos cravates، إحنا لابسين الكرافات. vous portez vous chapeau، هم لابسين الشابو بتاعهم. تمام. tu mets ta chemise bleue، انت لابس الشميز بتاعتك الزرقاء. elle porte ses chaussures، elle porte ses chaussures يعني هي لابسة جزمتها. ils visitent leur oncle، هم راحوا زاروا عمهم. طيب هناخد بالنا ان mon ton son دايما بتتحط مع الحروف الفويل حتى لو هي مؤنث. يعني سي ما إيكول، إيكول مؤنثة، إيكول كلمة مؤنثة بس بيتحط معاها ما. طبيعي إن إحنا هنشيل الما دي، هنشيل الما هنشيلها وهنحط بدلها ما. ولو هي مع تو هتبقى تون، ومع إيل هتبقى سون. تمام. تمام كده. طبعا ده الاكزرسيس choisis la bonne réponse عليهم. par exemple je porte ma veste noire، يعني انا هلبس البلوفر الاحمر اسود نوار. تمام. تمام. la proposition، la proposition يعني لو هنقترح حاجة على حد هنقول له ايه؟ tu veux plus أي فعل في المصدر. verbe vouloir، veut ده verbe vouloir بيجي مع أي فعل في المصدر بتاع الفعل سواء premier group deuxième group troisième group. تمام. tu يعني أنت، vous يعني أنتم، voulez، voulez verbe vouloir في البريزون، veux tu veux vous voulez. par exemple tu veux jouer au football، أنا بسأله أو بقترح عليه هل أنت عايز تلعب فوتبول؟
vous voulez manger des gâteaux. هل أنت أو هل أنتم عايزين تاكلوا جاتو؟ طيب si on plus verbe avec AIT. si on بيجي معاها الverbe avec AIT. Exemple. Si on allait au club. si on allait au club. هل هنروح الكلاب؟ أو هل هيروح الكلاب؟ si on jouait au tennis. هل إحنا هنلعب تنس؟ طبعا أهو الإكزامبل عشان يوضح أكتر. choisis la bonne réponse. برضه نفس الكلام، اختار ما بين الأقواس. tu veux يجي معاها الفيرب في المصدر، يبقى هيبقى verbe jouer. verbe jouer. ou basketball. هل ينفع انك تلعب باسكت بول اللي هو الباسكت؟ si on regarder avec er الفعل في المصدر، يبقى هنختار regarder avec AIT. موضوع سهل، موضوع سهل. طيب تاني حاجة production. En hiver je porte un pull. يعني انت بتلبس ايه في الشتاء؟ طبعا هو اذكر ماذا ترتدي في الشتاء. انت المفروض انك هتقول en hiver في الشتاء je porte un pull. En été je porte un short. si on allait au cinéma هل ينفع ان احنا نروح السينما؟ que portes-tu؟ انت لابس ايه؟ que portes-tu؟ je voudrais un pull noir. je voudrais un pull noir. يعني أنا بطلب بلوفر أسود. طيب هنا situation en français. مواقف بالفرنسي. tu demandes à ton ami ce qu'il porte. tu dis. أنت بتسأل صديقك ton ami ce qu'il porte هو هيلبس إيه. tu dis. ينفع إنك تقول الحاجتين دول سواء دي أو دي، الاتنين صح. que portes-tu؟ انت هتلبس ايه؟ qu'est-ce que tu portes؟ او برضو انت هتلبس ايه؟ الاتنين نفس المعنى. tu dis à ton ami ce que tu portes. tu dis لو انت هتقول لصاحبك انت لابس ايه هتقول له je porte une chemise et un pantalon. انا لابس قميص وبنطلون. tu dis à ton ami انت بتقول لصاحبك ce que tu portes اللي انت لابسه. tu dis je porte une chemise et un pantalon. أنا لابس قميص وبنطلون. tu proposes à tes amis d'aller au club. tu dis انت بتقترح على أصحابك إن احنا نروح النادي. هتقول ايه؟ انت برضو الكلام ده كله موجه ليك انت، مش حد اللي هيقول، انت اللي بتتكلم. si on allait au club يعني ينفع نروح النادي si on allait au club. طب pour demander la taille عشان نسأل على الطول أو المقاس. on dit quelle est ta taille؟ أنا بسألها هي quelle est ta taille؟ هي طولها قد إيه؟ pour demander le prix on dit لو أنت هتسأل على السعر هتقول ça fait combien؟ ده بكام؟ ça fait combien؟ ده بكام؟ طيب un dialogue entre un client et un vendeur au magasin de vêtements. يعني حوار ما بين زبون وبائع في محل ملابس. le client الزبون أو اللي جاي يشتري je voudrais un pantalon. أنا جاي أقول أنا عايز بنطلون. le vendeur البياع quelle couleur؟ عايزه لون إيه؟ le client noir. le vendeur quelle taille؟ مقاسه إيه؟ le client 35. ça fait combien؟ الكليون قال 35. ça fait combien؟ بكام ده؟ ça fait combien؟ يعني ده بكام؟ le vendeur
120 livres 120 livres ب120 جنيه. Le client merci. الكليون قال شكرا خلاص. طيب هنا الفوناتيك أو الفونيتيك، فونيتيك بالفرنسي أو الفوناتيك بالإنجلش. Le son A le son A A A بيخرج صوت الA مع الA accent circonflexe أو الA accent aigu أو الA العادية زي ça ça parapluie parapluie la ta âge âge شا تمام. ده عشان نعرف ننطق الفرنسي نطق صحيح. هنا مثلا عامل لكم اكزامبل بيقول لك كلاس لي مو سويفون، يعني ظبط الكلمات الآتية. لو سون او، الصون او السمع او ولو سون ا وسمع ا. با هتبقى طبعا مع لو سون ا. مترو مع الاو. سا مع le son A. De مع الصون O. parasol parasol الاثنين. para الاثنين مع الأ. sol مع الأو. gâteau مع الأو. avoir avoir مع الأ. tableau مع الاثنين. تا مع le son A. bleu مع الصون O. oiseau مع الأو. parler مع الأ. تمام كده. احنا كده النهارده خلصنا unité 4 في première 5 في 5 ابتدائي 5e première. au revoir mes amis مش mes élèves، انتوا اصحابي. باي باي، اشوفكم المره الجايه.